Semtirnak a tumpi 16. Hagar le Ishmael. Cule Abram nupi Sarai cu fa pakhat hman a nei lo. Asinain Sarai in Izipt mi Hagar timi salnu a nei. Sarai in Abram hnenah, "Zohhnik, Bawipa in fa i neiter duh lo hi. Ziangah so ka salnu thawn na itthat ko lo? Anih cu ka hrangah fate a nei thei men ding," tiah a ti. Cule Abram in Sarai thu cu a ngai. Curuangah Sarai in a salnu Izipt nunau Hagar cu Abram ih nupi dingah a pek. Kanaan ramah Abram kum 10 a um hnuah hi thil hi a cang. Abram le Hagar cu an pawl aw ih Hagar cu fa a vun. Hagar in fa a vun ti a theih aw tikah a puarthau ih Sarai cu a hmuhsuam. Cutikah Sarai cun Abram hnenah, "Hagar in hiti ih i hmuhsuam hi nangmah ih mawh a si. Ka salnu cu keimah in ka lo pe, asinain fa a vun ti a theih aw vete in i hmuhsuam ciamco. Bawipa in nang maw kei so, zo a dik deuh ti thu in ṭhen hram seh," tiah a ti. Cule Abram cun, "Hagar cu na salnu a si. Nangmah in na uk, na duhduh in tuah aw," tiah Sarai hnenah a ti. Cutikah Sarai in Hagar cu a tuahsiat ih Hagar cu a tlan. Cutiin Hagar cu Shur lamah a tlan ih ramthim lakih cerhti kiangah Bawipa ih vancungmi in a tong. Vancungmi in a hnenah, "Sarai ih salnu Hagar, khui in so na ra ih khui ah so na feh zik?" tiah a sut. Hagar in, "Ka bawinu Sarai hnen ihsin ka tlan," tiah a ti. Vancungmi in Sarai hnenah, "Kirsal awla a kut hnuai ah va um aw. Zohman ih siar cawk lo tesinfa tampi ka lo pe ding. Fapa na nei ding ih a hmin ah Ishmael na sak ding, ziangahtile Bawipa in na zonzaihnak a thei. Asinain na fapa cu lakhe vek a si ding, mikip a ral ding ih mikip in an ral ve ding, sungkhat thawn hman an um tlang lo ding," tiah a ti. Cutikah Hagar in, "Pathian cu hitawkah hin ka tong ngaingai ih ka nung lai maw si?" tiah amah le amah a ti aw. Cule a hnenah a ra in a ṭongtu Bawipa cu a hmin ah El Roi tiah a ko. Curuangah Kadesh le Bered karlak ih tikhur cun mi hmuahhmuah in Beer-lahai-roi tiah an ko ṭheu. Cun Hagar in Abram fapa cu a hrin ih a hmin ah amah Abram in Ishmael tiah a sak. Abram cu Hagar in fapa a hrin tikah kum 86 a si. Semtirnak a tumpi 16.